kardom. Nelitum asong lake Lumbajong Development Organization, LDO asong ahin pen tame penap kathe-ang lote kevangji tarik 4 Phaikuni ningkan 2021 aningkanvang thakthak asonsi milur kekai lapen kepangbok abang lapen arjo kangtingkup pen kapathe-ang vang ingsamjin pen kepachun pon asong Karbi Anglong adang do-an sitame la-an sose ingsamjin pen pining lethot ta ingsamjin pen kepachun ponji aphansi itum asong pen tame hirjume pidun kardom. Lang-iktha ha Ilong Park araje. Laso ateng pulote rat atum keso kelongji angring adim Diphu rongsopi angbong Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen Diphu Municipal Board atum aphan arpu piponlo. Manghu meme lapen arju meme alam. Kechokche komat? Hamphang asong lapen DMB pi apotsi doklip? Kedamtang ason pangthir theloma? Mate lason tong padoret poma? Lason jongsi padobom pulote Diphu ahithi along kedo arat atum keso kangdangji angring pusi ke-ongdung arat atum ningjepon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.